Эртден ашхы болсун, республика! Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. «Эртден ашхы болсун, республика» деген бериуюбюзню башлай, битеу республикагъа, халкъыбызгъа тынчлыкъ, рахатлыкъ, игилик, ашхылыкъ теджейбиз. Миллетибизни кёп ариу ашхы адетлери барды, аланы бири тукъум джыйылыу. Кёп болмай аллай байрамларын байтокълары белгилегендиле. Аланы барын алгъышлайбыз, саулукъ, эсенлик теджейбиз. Миллетибиз бла бирге рахатлыкъгъа бёлене, узакъ ёмюрлене джашагъыз дейбиз. Хурметли джамагъат, сизни уа байтокъланы тукъум джыйылыуларына къараргъа чакъырабыз. Ариу, халал, джигер, джигит адетни, адепни кючлю тутхан къарачай алан халкъыма махтау болсун. Ол бурундан бери ата-бабаларыбызны атын иги бла айтдырып, Къобанны джагъасында, Минги тауну этегинде джашайды. Миллетни ашхы адетлерин джашауда бардыра, джангы адетле да къоша-къоша келебиз. Аланы бири тукъум джыйылыуду. Аллай джыйылыулада тукъумну ахлулары бир-бирлери бла танышадыла, белгили адамларын сыйлайдыла, тарихлерини юсюнден сёлешедиле, башха алагъа джууукъ джетген тукъумланы ачыкълайдыла. Той-оюн этедиле. Кёп болмай Черкесск шахарны къатында «Черноморка» деген солуу базада байтокъланы тукъум джыйылыулары болду. Байтокъланы тукъум эски къарачай тукъумланы бириди. Аланы Учкуланда кеслерини тийрелери, таулада джайлыкълары, къышлукълары болгъанды. Анга шагъатлыкъ этген джерлери эртденги къабырла да бардыла. Бюгюнлюкде да тийрелерини, къошларыны ызлары, таш хуналары, юй тюплери сакъланады. Артдан кёчюп Марагъа келгендиле. Мында да кеслерини ариу халилери бла элчилени арасында сый-махтау табып джашагъандыла. Байтокъланы тукъум алай уллу болмаса да, кеслерини онглу адамлары бла ёхтемленедиле. Аланы санлары уа аз тюлдюле. Алып айтсакъ, къуру Байтокъланы Асланны 17 сабийи болгъанды. Аладан 10 джашын Уллу Ата джурт къазауатха ашыргъанды. Аланы алтысы урушлада джан бергендиле. Байтокъ тукъумну тарихи теренди, байды. Ала къуру бу джерледе болмай, Россияда, Тюркде, Европада да джашап тургъандыла. Генеалогия джаны бла тинтиу ишле бардыргъанларында уа бек сейир затла ачыкъланнгандыла. Аланы юсюнден айтады тарихчи Хасанланы Ханафий. Бизни миллетде «Къарачай-малкъар ДНК проект» деп аллай иш бардырылады. Ол проектни бардыргъан талай джаш барла да кюрешген. Алагъа Байтокъланы тукъумланы атындан келген этген эдиле. Мен сора ол ишни алып бардыргъан этгенем. Биз буланы проектни ичинде немесин алып, образецлерин алып, Байтокъланы тукъумланы лабораториягъа ашырып, результат алгъан эдик. Сора результат келгенде, биринчиси кёрюндю, ала былайда Кавказ миллетлени туудукълары болгъаны, биринчиси андан кёрюндю. Биз этген затла, айтханым, ол атадан джашына кёчюп баргъан ол затды, ол геналаны, аланы тинтебиз, анда кёрюнеди. Биринчи результат ол келди да, сора артдан Байтокълары джыйылып, кеслери оноу этип, теренирек тинтирге изледиле. Аллай мадарла бардыла, лабораториягъа хакъын тёлесенг, ала этген этелле. Сора алай оноу этгенлеринде теренирек тинтип къарагъан этдик. Ким бар джууукълары, кимге джууукъ болалла деп, наука кёргюзген этеди. Булагъа джууукъ болуп, Гюрджюде аллай белгили тукъум барды, Багратиони деп, анда тарихчиле этип тура элле. Аны кеслерини проектлеринде ала чыкъдыла. Ала бла да связьгъа чыгъып, ушакъ этгенибиз болду, сёлешген да этдик, аланы да тинтдик. Сора ахыры кёргюзгени, бир 500 000 джылны ичинде буланы бир аталары болгъанды. Энди буланы тукъум аталары аладан айырылып, бери къалай тюшгенин, ала кеслерини тарихлерин бизден иги билелле. Но генетика кёргюзгени ол болду. Анда ары-бери деп зат джокъду. Кертиси къалай эсе, алайды. Байтокъланы белгили адамларыны юсюнден джыйылгъанлагъа тукъумну тамадасы Юсюпню джашы Рамазан айтды. Алгъышлагъан да этди. Бу дуниядан кетген ахлуларына дуа да окъуду. Байтокъ деп аталгъаны эм къарт атабыз Байтокъ болгъанды. Къайдам, анда токъмакъ болгъанды, Къоркъмаз болгъанды, алай келе келгенбиз. Биз барыбыз да бир терекбиз, бир веткабыз. Башха тюрлю узакъ, джууукъ аллай джокъду. Бизде барыбыз да ма былайда джууукъ адамла. Ну, биринчи джашагъан джерни барыгъыз да билесиз, Учкуланда, Верхний Учкуланда тургъанбыз. Алайда къартла суу алып кетип, неме болгъандан сора барысы бирер джерге, кими Элтаркъачха кёчген, кими Ючкекеннге кёчген, кими Марагъа кёчген, ма алай бла джайылып. Къайдам, ма аны тышында Джарымыбыз деб къоймасакъ да, кёбюбюз Москвадалла. Черкесскийделле, ну, в основном ол халиден джайылгъанбыз. Ма былай джыл сайын джыйыла турургъа бек излейбиз. Къартла да кёб, аздан аз болуб баралла. Мындан ары ёлюм да аз болуб, къазауат да тохтаб, дунияны башында игиликлеге тюбеб турургъа насыб Аллах берсин. Къуру биз тукъум деб айтханлыгъым тюлдю, весь муслиман миллет, къарачай миллет, барысына да Аллах сюек саулукъ бериб, быллай джыйылыу этиб, хар бири да кеслеринден гитчелеге, сабийлерине, тукъумларына юлгю болуб турургъа насыб Аллах буюрсун. Аллах насыб берсин. Байтокъланы Азретни джашы Къайытбек тукъумда джылы бла эм уллуду. Ол да джыйылгъанланы алларына чыгъыб, Байтокъ тукъумну белгили адамлары республиканы районларындан, аны тышындан келгенлеге, миллетни ичинде тынчлыкъны, рахатлыкъны сакълауну, бир-бирине болушлукъ этиуню, адебни, намысны сакълауну эм уллу керекли ишге санагъанын айтды. Сау болсунла миллетим, къарнашларым, эгечлерим, келинлерибиз, джаш тёлю, сау болугъуз. Мени лично къууандырдыгъыз. Джыйылыб былайгъа келиб. Мен кетсем да, ол бири кетсе да, бизден къалгъанла, бизни гитчелерибиз ма былай джыйылыб, бир-бирлерин тутарча Аллах этсин. Джыйылыугъа келгенле бир-бирлери бла танышдыла, кёллерине келген затланы айтдыла. Гербеклени Лиданы анасы Байтокъладанды. Ол да ана тукъумуна сый-махтау бере, аны бла ёхтемленнгенин билдире сёлешди. Аллах къралыбызгъа тынчлыкъ берсин, ёлгенлерибизге Аллах джандет берсин, ауругъанларыбызгъа да Аллах саулукъ берсин, насыб берсин барысына да. Ма бу миллетиме, Байтокълагъа. Къалгъанлагъа да, барысына да. Мен Байтокъ болмагъанлыкъгъа, анамды Байтокъладан. Кесим Гербекме мен. Сёлешгенле бютеу миллетни адамларына, кеслерини сюйген тукъумларына сый-махтау бере сёлешдиле. Тынчлыкъ, рахатлыкъ теджедиле. Аллах игисин берсин. Ма бюгюн тукъумуму, ата тукъумум джыйылгъанды да. Аллаху Тагъала, Аллах, ол дунияларында джарыкъ тёрге ие болуб, бизни да ма бу туудукъла, туугъанладан туугъанла джыйылыб, ол дуниядан къууаныргъа, ата къарнашлагъа атачыгъым Аллах буюрсун. Тукъумум, ма джарыкъ тукъумум. Тукъум болсун, джукъ болсун, дуниягъа айтылынсын Байтокъ тукъум. Аллаху Тагъала, Аллах, ма былай бюгюн кюнюбюзню джарыкъ этген къарнашларыбызгъа да Аллах уллу насыб, къарыу, кюч берсин. Мындан ары да къууанчлагъа ма былай ие этсин. Сен ма абаза болгъанлыкъгъа кесинг, Байтокълагъа келгенли кёб джыл болады, аланы бек джаратхандан аланы тиллерин юреннгенсе да, билесе, къарачайча сёлеше. Бир-эки сёз айт сюйген тукъумунга. Барын да бек сюеме Байтокъланы. 100 джыл джашасынла. Байтокъланы Владислав Москва шахарда джашайды. Ол Асланны юйдегисинде эм уллу джашындан туугъанды. Сергей да ара шахардан келгенди. Кавказда биринчи кере болдум, бек джаратдым, джууукъларыма да тюбедим деб, къууаныб хапар айтды. Процветания нашему роду, роду Байтоковых, всем родным рода Байтоковых и близким родственникам. Я приехал первый раз. Мы с Азии и переехали в Москву. И я приехал на Кавказ первый раз. Родственники есть ещё у нас в Ташкенте. К сожалению, не все смогли приехать. Я так рад, что меня из Москвы потянуло. Теперь осел здесь и живу здесь, и мне здесь нравится. Я езжу по родным, по близким. Я говорю, я очень рад, что у меня такая родня, что я принадлежу к этому роду. Езжу на Камень, в Учкулан, езжу по другим местам. Очень рад тому, что вот я являюсь частью этого рода. Тукъум джыйылыу къарачай тукъумланы арасында айрылыкъны туудурмайды. Аны себебли бу ишни магъанасы уллуду деб айтыргъа боллукъду. Байтокъланы джыйылыуларына башха тукъумланы келечилери да келген эдиле. Аланы ичинде тарих илмуланы доктору, профессор Къойчуланы Аскербий бла Мара ассоциацияны тамадасы, Къарачай-Алан халкъ бирлешини Къарачай районда тамадасы Къочхарланы Джашарбек да сыйлы къонакъла болуб чакъырылгъан эдиле. Ала да Байтокълагъа кёб джылы сёзле айтыб, бу тукъумну адамлары бла шохлукъ джюрютгенлерин чертдиле. Байтокъланы тукъум Марадан чыкъгъан тукъумланы ичинде, мен ангылагъандан, энг деменгили тукъумланы бири деб анга санайма. Сагъыш этигиз, 5500 адамны фронтха ашырыб, къарачайлыла, аланы ичинде Байтокъланы Асланны бир джангыз семья 10 джашын ийген. Мен тарих чотла кюрешген адам болгъаным себепли, къарагъанма, излегенме, саулай Совет Союзда быладан сора 10 джашын фронтха ашыргъан джангыз бир украин семья болгъан. Байтокълары былай джигит ёрге туруп, биринчи эсгертме салгъанла. Орджоникидзе посёлокну къыйырында памятник защитникам Кавказских перевалов, аны территориясында. Джаш тёлюню иги халгъа, патриотлукъгъа юретирге уллу магъанасы барды. Хаман алайда автобусла тохтап, турист автобусла, бу не зат памятникди деп къарап, окъуп, сейирсинип кетелле. Сыйлары да болгъан, адамлыкълары да болгъан, керти уруннган, неден да артха турмагъан, иш ючюн деп, ары-бери деп сылтау этмеген аллай бир къарнашла была, Анисат бла Асланны юйдегиси, быланы эм гитчелери Джагъапар, аны бек таныйма. Но ол адамны къатында сирелип хапар айтханынг да, сёлешгенинг да ол уллу магъана эди. Кёп затны юсюнден хапар да айта эди, кёп сый да бере эди. Сый болгъан сый береди деп буруннгула айтханла. Была аллай сыйлы адамлалла бары да. Сыйлы болмасала, атлары аллай бир айтыллыкъ тюл эди. Мен бу тукъумгъа уллу бир сюрюу этеме. Уллу Мара ассоциация организация советини башчысыча, сау болугъуз дейме. Ма бу сабийчикге, гитчечикге, гитче балачыкъгъа. Ала да аланы джоллары бла баралла. Была юлгюдюле саулай Къарачайгъа. Мен былагъа бир сюрюу этеме, сау болугъуз дейме. Аллах ма ол иги, ашхы, деменгили джюреклерин, ишлерин, миллет деп айта билгенлерин, кёбюсю да тур, барыргъа керекди былай деген заманда ёрге туруп къалгъанла, кечересиз деп. Байтокъланы уллу джетишимлеге джетген джаш адамлары да кёпдюле. Ала спортда, медицинада, адабиятда, политикада, джамагъат ишледе, къайсы санагъатда да бет джарыкълы урунуп, миллетибизни атын иги бла айтдырадыла. Бек иги джумуш этдик бюгюн. Кёргенимде барын да бек къууандым. Джаш тёлюню да, къартларыбызны да, эгеч-къарнашны барын да. Мен да Аллахдан да тилегеним олду. Къартларыбыз да, джаш тёлюбюз да бары да сау-эсен. Энди джыл, келир джыл ма былай джыйылгъан сайын кёпден кёп болуп адамларыбыз, мындан да джери, мындан да уллу джер керек болуп джыйылыр ючюн Аллах алай буюрсун бизге. Бизни тукъумубуз алай уллу тукъум тюлдю. Алай болса да, Аллах айтса, ма быллай джыйылыуларыбыз кёп болуп, бир-бирибизге билек болуп, бир-бирибизни тутуп джашаргъа Аллах алай буюрсун. Быллай кюнню бизге, ну, джарашдыргъан уллуларыбызгъа, къартларыбызгъа Аллах саулукъ берсин. Келип бу заманнга да къорагъан болмай, къошулгъанла болуп, Аллах айтса, алай къууанч да джетейик. Ставрополь шахарда телевидениеде ишлейди Байтокъланы Шамил. Эресейни журналистлерини союзуну члени, ол да джыйылыугъа талпып, сюйюп келгенди. Ощущения невероятные, потому что, во-первых, ты встречаешь очень многих людей, на себя похожих. А во-вторых, когда ты видишь, что вас столько, понимаешь, что вместе мы сила. Это здорово. Мы должны быть крепче, дольше и ближе. Поэтому надо собираться чаще. Тем более сейчас есть все возможности для этого. Адетдеча, Байтокълары джыйылыуларына къурманлыкъла этип, келгенлени тюрлю-тюрлю хантла бла сыйладыла. Байрамларын той-оюн, къууанч халда ашырдыла. Байтокъланы Джашарбек миллетине, тукъумуна да джан аурутхан асыулу адамды. Тукъум тамада бла бирге къартла бла да оноулашып, джумушун алай бардырады. Быллай бир адам джыйыллыкъбыз деп турмай эдим, джыйылдыкъ. Кесибиз алай кёп да джокъбуз. Барысына сау бол дейме, аллымы бла. Бу муратыбыз эди. Былай джыйылып, былай энтда, былай бир кере этсек деп. Джыйылдыкъ, неме этдик. Бир-бирибизни кёрдюк, бир-бирлерин танымай тургъанла танышдыла. Эртден бери кёрмей тургъанла бир-бирлерин кёрдюле. Тап болуп, затда, хар небиз да. Тюбешгенигизге бек къууанама, барысына бек ыразыма, былайгъа келгенлеге барысына да. Мындан ары, къайдам, джаш тёлю бизден ма быллай адамланы кёрюп, бир-бирлерин унутмай, бир-бирлерин тансыкълап, излеп, кёрюп турурча, аллай мадарланы берип турурча Аллах алай этсин. Ну, миллетибизге тилейме, тукъумгъа тилейме, къралгъа тилейме тынчлыкъ, эсенлик, берекет, насып. Хаманда ма былай турайыкъ, бир-бирибизни тутуп, сюйюп, бир-бирибизге сый берип. Быллай джыйылыуну баш магъанасы тукъумну джаш адамлары бир-бирин танысала, керек кюн бир-бирине билек болсалады. Джыллары уллайгъан акъылман адамларыбызгъа тынгылап, адетибизни, намысыбызны тутуп, джашауларын ариу ётдюрселе деп олду. Джангыз адам эл болмайд, джангыз терек чегет болмайд, джангыз таш къая болмайд дейле да. Къуру бир тукъум миллетни кёргюзтюп къоймайд. Алай болса да, Байтокъланы тукъумча тукъумда къошулуп, кёп тукъумла Къарачайда, Кавказда уллу ариу орунну алып турадыла, ал сафда атлайдыла. Алайды да, мындан ары да 100 000 джылланы сюйген ариу, халал, джигит, джигер къарачай миллетим чууакъ кёкню тюбюнде 100 000 джылланы джашап, мамырлыкъгъа бёленип турсун. Бериуюбюзню ахырында Байтокъланы тукъумну энтда бир кере алгъышлай, Аслан бла Анисатны къазауатха кетген 10 джашыны юсюнден Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Мамчуланы Дина джазгъан джырны саугъа этебиз. Къазауатды муратланы къурутхан, къазауатды аналаны улутхан, къазауатды тыбыр отну суутхан. Инсан тюлдю ол затланы унутхан. 41-чи джылда чыкъгъан урушха сау дунияда кёп тюрлюдю урушха. Байтокъланы Аслан бла Анисат джашларына этгендиле насихат. Онугъуз да ата джуртну сакълагъыз, къанлы джауну уруп джерге къаплагъыз. Тас этсе да деу джюрекде къарыуун, таулу ата джашыргъанды джарсыуун. Джарлы ана арыгъанды сарындан, джюреги да чыкъгъан кибик къабындан. Кючлю уруп джулдузланы уятхан, рахат джюзюп баргъан айны уялтхан. Кёкде учхан ёткюр къушла, тилейме, хапар алып келигиз деп излейме. Къайдадыла мени тулпар джашларым? Фашист окъла тешгендиле санларын. Алты джашы къара тёбе болгъанын, ала къоркъуп артха турмагъанларын айтхандыла тёрт бюкленнген анагъа. Бара элде джылайдыла былагъа. Махамет-Али, Чомур, Мурат, Мухаммат, келлик тюрсюз юйге сиз сау-саламат. Шогъайып бла Ибрахим да ёлдюле, джанларындан джуртну сыйлы кёрдюле. Азрет Хусей, Хасан бла Кавказгъа джол салдыла. Алан джуртда уяларын алдыла. Алан джуртда уяларын алдыла. Хурметли джамагъат, кирсиз хауагъа, чокъуракъ гаралы суулагъа, ариу табийгъатха бёленип джашагъан миллетими тукъум джыйылыу къууанчлары кёп болсунла. Ала бир-бирин ангылап, сюйюп, миллетим ал сафда атласын. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а андан да кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсе кёрюшейик.